Anon dung sidung tikting hupasata mima tu pokal grup ama. Neng tamulay ma parminggot tadi manogot niya riyon. Tapahohoma martangyang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Tapuji matuhata sian buku ede nomor 4 ayat sada saha rodi tolu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen.
Tung behama pamalosu di saluhut denggan ni uhum ni Jehovah tuau. Surdu kono kudo panginuman parhatuau tugijang. Jala pa jojo wokudo goar ni Jehovah. Haleluya. Yang mahita. Ale Tuhan de bata amani saluhut para sini rohaon. Nunga ditatapo hami bangsomon. Aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taunon na haleaon dohot siak ni bagi. Sahat rodi hau na pinarsilang. Sa itupahi hami marhite-hite asin ni roham. Asa margogo hami, jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, di akka si taonon. Asa marsangap goarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di porbadia, marhite-hite hami. Amen. Kamuma patik ni debata, ima patik na parjolo saha rodi patik na paupaton. Patik na parjolo, au do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganommu, jala dang jadi sumanommu, manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na ditoru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalan na, ay hona uhum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik na paupaton. Ingot tamuma pada pabadiahon ari minggui, di naunomari maulahamu nasa siulaumu, alayang go ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah de batamdoi, dang jadi ho mangula, anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposo boru-boru, ro di pinahammu, ro di isi ni hutan ni halak pe, na mangebati hutam. Ay di naunomari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen.
Tatopotima dosata diadopan ni debata. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopanasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akanahu ulahami marhite-hite sian pangalaw sion nami di patimu. Ima marhite-hite sian tubu-tubu ni roha nami na roai. Nang sian pakatayon nami na soture. Ro di pangoloyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo na uhupami ala ni dosa nami i. Alay natarsol-sol bagi dohami nuaeng ala ni i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardengga basa jala para si roha doho. Ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sa sama dosa nami sa luhut na. Jala suru matod di porbadia tu roha nami be. Sa tarbay kami manguloy ho. Di bagasan hatigoran dohot habadiaon. Gabi sahat hami tu hanguluan na sorasuda. Na pinarbagabagam di akan na porsea. Di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamutuau asa mangulu to dimunanin na Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dapdap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapo ma di debata na dikijang. Amin. Epistel di Minggu Tasadarion, Imana Nienet sian Pesalmen 50, Mamukamay sian ayat sada sahat rodi onom,
marsika soring mahita majahasa. Ede si podaon taringot tu pelean dohot pangoloyon nasitong. Ede sian si asap. Makuling do debata Jehovah jala martikting tutanoon sian habisaran tol has rodi hasudutan. Say narodo de batata jaladang tagamon hohom ibana di jolona do api mardilat-dilat jalaronggur nagogo situtu humaliang ibana. Papunguhamu matuau akana daulat marroha akana marpadan dohot au marhite-hite pelean. Ido sahakna martua do natumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tidakon hapor tay songonahin na tidakon ni dongata sa hapor siyaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogonaso hatudosan na tumopalangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabea siya to di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghumon ni silatus na mate tarpajal do ibana di haup narsilang na tua tubanu atoru dong ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah
amanai pargogonaso hatu dosani, disimay pana, pamamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea dito di porbadia, jalaadong sada huria na badia, huria hato panihalak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulusogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sarasuda. Amen. Salam. Kita mendengarkan warta jemaat Minggu tanggal 11 Februari 2024. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu Estomihi. Sehoma Gabi Partano Batuaku. Dengan topik Yesus Anak Allah, dengarkanlah Dia. Yang berikut pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar. Bagi jemaat yang ingin beribadah di Pospel Tabanan HKBP Denpasar dapat menghubungi koordinator Pospel Tabanan Amang Situa E Sihotang dan anggota seksi Sending Calon Situa Pajar Sitompul. Hingga saat ini jumlah jemaat Pospel Tabanan berjumlah 21 kakak. Berikut persiapan pos pelayanan Gianyar HKBP Denpasar. Bagi jemaat di sekitar Gianyar, Bangli, Klungkung dapat mengikuti ibadah setiap minggu masuk pukul 07.30 WITA bertempat di Gereja Asrama Batalion Yeni Tempur 18 EKR Bitera, Jalan Sawo Gang 2 Bitera, Gianyar. Bagi yang ingin menjadi anggota jemaat dan yang ingin beribadah di Pospel Gianyar HKBP Denpasar dapat menghubungi koordinator Pospel Gianyar Amang Situa M Simatupang. Hingga saat ini jumlah jemaat Pospel Gianyar HKBP Denpasar berjumlah 12 kakak. Pelayanan minggu ini bisa kita lihat di warta yang sudah dibagikan oleh Situa sektor masing-masing. Yang berikut kunjungan guru sekolah minggu. Hari ini Minggu tanggal 11 Februari 2024, gereja kita menerima kunjungan studi banding guru sekolah minggu HKBP Sidoarjo, Resort Surabaya, sejumlah 16 orang yang dipimpin Inang Pendeta Yanti Semarmata, Sarjana Teologi. Kunjungan studi banding guru sekolah minggu diadakan saat dan setelah ibadah sekolah minggu pada pukul 7.30 WITA. Dan yang menyampaikan khotbah ibadah hari ini adalah Inang Pendeta Yanti Semarmata, Sarjana Teologi. Majelis gereja dan jemaat gereja kita mengucapkan terima kasih atas kunjungannya. Tuhan memberkati. Yang berikut anak lahir. Telah dikaruniai Tuhan seorang putra untuk keluarga S. Temorang Inang LIE Boru Pandiangan pada hari Kamis tanggal 8 Februari 2024. Alamat Jalan Pulau Singkep nomor 44 Denpasar, masuk sektor 4. Anak dan kedua orang tuanya dalam keadaan sehat. Yang berikut pemilihan umum tahun 2024. Pemilu 2024 yang akan dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 14 Februari 2024. Dan sebagai warga negara yang baik, mari kita pergi ke TPS kita masing-masing untuk memilih dan memberi hak suara kita. Mari kita tetap ikut menjaga situasi di sekitar agar tetap kondusif dan kita doakan agar pemilu dapat berjalan dengan baik. Yang berikut pendaftaran pelajar SIDI. Pengajaran katekisasi SIDI tahun 2024 akan dimulai pada hari Sabtu tanggal 2 Maret 2024. Bagi anak jemaat yang akan mengikutinya agar segera mendaftar melalui majelis sektor atau sekretariat gereja dengan menyerahkan fotokopi surat baptis,
Pendaftaran akan ditutup pada hari Minggu tanggal 25 Februari 2024. Bagi jemaat dari luar gereja KBP Denpasar agar membawa surat keterangan dari gereja asal dan dari agama lain agar datang mendaftar ke kantor gereja HKBP Denpasar Resort Bali. Yang berikut launching tahun Oikumene Inklusif. Sesuai dengan program gereja kita tahun 2024, maka pada hari Jumat tanggal 23 Februari 2024 akan diadakan launching tahun Oikumene Inklusif sekaligus pembukaan PRT yang diadakan di gereja HKBP Denpasar dimulai jam 19.30 WITA. Diharapkan dalam ibadah launching tersebut seksi dan guru sekolah minggu, seksi remaja, Naposo Bulung, Ama, Ina, Lansia, Punguan Ina Hanna, Maranatha dan Jericho agar mengisi acara ibadah dengan kor atau vokal grup. Tuhan memberkati. Yang berikut kunjungan besuk. Hari ini Minggu tanggal 11 Februari 2024, Dewan Diakoni Gereja melalui seksi Diakonia Sosial melaksanakan kunjungan besuk kepada Katrina Josephine Boru Situmorang, anak dari Bapak keluarga JK Situmorang, Inang KJ Boru Pasaribu dari sektor 10. Setelah ibadah pukul 10 WITA nanti bertempat di konsistori. Dihimbau kepada jemaat sektor 10 untuk mengikutinya. Yang berikut mohon dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang dirawat di rumah. Yang bisa kami sebut namanya Nyonya Stanggang Boru Nenggolan atau Opu Joakin, Amang R Silalahi. Keuangan huria bisa kita lihat di warta yang sudah dibagikan oleh situa sektor masing-masing. Yang terakhir, ulang tahun. Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 12 Februari 2024 sampai dengan 17 Februari 2024. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Mazmur 20 ayat 5. Kiranya diberikannya kepadamu apa yang kau kehendaki dan dijadikannya berhasil apa yang kau rancangkan. Demikian firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia terang surgawi. Demikian pembacaan warta jemaat pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Cek. Cek.
marlas ni rohai dan di loas maredei simbolisi di tongan-tongana sarama rohata sarama tahita saita pasiri akarahura unang taoloi mamola-mola asareka pargoluotabe marsileana roha itabe marsia jua dia karahura marsito gua kita osune marsia mina kita divoluta tutuli nasarohai boira marlas ni rohai dan di loas maredei simbolisi di tongan-tongana sarama rohata sarama tahita saita pasiri akarahura unang taoloi mamola-mola asareka pargoluotabe marsileana roha itabe marsia jua dia karahura marsito gua kita osune marsia mina kita divoluta sarama rohata sarama tahita saita pasiri akarahura unang taoloi mamola-mola asareka pargoluotabe marsileana roha itabe marsia tua dia karahura marsito gua kita osune marsia mina kita divoluta marsia mina kita divoluta marsia mina kita divoluta. Tapuji Tuhata huhut tapasahat ma peliata.
ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti aka ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Dia muna manami do inanami na posobulung na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus didoakan na pistar tak kenal maka tak sayang. Ala oddo pehami parjolo sahali marjamita di huriata atong luasamu mahami patadaw diri nami. Ya guar nami amang inang ima pendeta Yanti Kristina Borusi Marmata na mangalap pami laos nong manadikok kami marga Batubara dua madak danak boru di Palumer debata tuhami sada mai mahasiswa tingkat sada siapudan kelas 2 SMA. Kami melayani di HKBP Sidoarjo Resort Surabaya. Dainang pangitubu borusi hombing lumban toruan nomor 10 si matua borusi tanggang horas madihita saluhutna atau ngamang inang tajaha mahata ni debata tapuk kama bibelta manang alkitab ta manang handphone ta pe boydo tajaha mahata ni debata natar surat di Markus bidusia mamukasian ayat 2 sahatu ayat sia. Markus sia ayat 2 sahatu ayat sia hujahau matuhita laus tapayut iut ma di bagasan rohat tabe songonom ma di dok disi. Dungi salpu onomari diaraho Jesus masih Petrus si Jakobus doho si Johannes ditogihon manasida nakok tu sada dolo na tibok tu nasuhi holan nasida gabe muba ma rupana diida nasida. Gabi marsilam ma aka ulosna botar sahali nasodapot boto oni panusi di tanoon mabain botar songoni. Dungi di ida nasida masih Elia rapdo si Musa nama katai do nasida do Jesus. Jadi di do si Petrus ma makulingi Jesus guru dengganai dison hupa ulihami ma dison sopo-sopo tolu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Ay dang diboto na didok nai, ay tung hatahuton si tutudo na sida. Jala Roma obusada mangalinggumi na sida. Laos makuling ma suaran siyan bagasan obuni didok ma. Odo anak haholong aku, tangyo kamu ma ibana. Alay di nama naili nasida dang agya isebe di ida. Sasada Jesus do akup nasida. Jadi lau tuat sian doloki dipopai ma nasida unang dipajojor na di ida nasida itu halak. Ia sojolo hehe anak ni jolmai sian namate ido sahatna. Dia muna manami do inanami na pasobulong na inaholongan di bagasan Kristus Yesus nuang nunga masuk behita tuminggu prapaska ima minggu marningot di penderitaan ni Tuhan Yesus jala sadarion nunga masuk behita tuminggu estomihi jala topi di minggu ta sadarion ima odo anak aholong aku tangyo kamu ma ibana. Inilah anak yang kukasihi, dengarkanlah dia. Nah nuaing amang inang nagabi suku-suku dihita buasa ikon tangyonota Tuhan Yesus jala buado faktana nunga tatangio tahe suarana manangdang molo neng jujur hita te unang adong dusta diantara kita faktanya masih sering kita tidak mendengar suaranya, betul apa tidak? Betul? Betul. Nah, dia muna manami do inanami buasa dang sudedo pehita manangihon suara ni debata. Imaday nang padita palusu suara ni Tuhani. Inna museng. Imaday nang padita pananget tu suara na ido tahe. Ya, amang inang dangalani ya. Bahkan bui dohonon tidak sedikit orang tidak hanya tidak mendengar, malah ragu-ragu kepada suara Tuhan, ragu-ragu terhadap kuasa Tuhan. Bahkan dekolan sadario be masa ditiki zaman ni Jesus rabdo sisiape akasisenipe ulu do pedang itangihon suara ni Tuhan Yesus.
Buasa mahudok songoni amang inang na poso bulung. Rahya dope di bege hamu. Barita manang ya di jahamu. Kisah taringo tu si Petrus na mardalan di atas air. Pernah amang inang baca dalam Alkitab kisah tentang Petrus yang berjalan di atas air? Pada saat itu sudah tengah malam di doi bana ma Tuhan Yesus ali Tuhan anggoho dui dokon mau mardalan. Wah, dake di jamu. Songone serius sampai daw nga te. Ya. Guru moloho dui dokon mau mardalan di atas. Aeki Tuhan, apabila engkau itu suruhlah aku berjalan di atas air. Didok Yesus matu si Petrus Roma hoatong datanglah. Mardalan do si Petrus di atas air. Mardalan. Tetapi baru saja sebentar dia berjalan di atas air, dia ketakutan, dia ragu-ragu, dia jatuh dungi do imana, Tuhan tolong aku. Gabi didok Yesus matu ibana, hosiotik, hapor siaun ahapola ganggu roham. Hai kamu orang yang kurang percaya, mengapa engkau bimbang? Songon si Petrus amang inang rahi tapi ulu do ragu-ragu itu tahe. Ya, ragu-ragu dalam mengambil keputusan, ragu-ragu dalam mengambil tindakan. Kanan enggak, kirinya, tu kanan do tahe, tu kiri do, ya. Ke gereja enggak? Unang tu gereja mak, andon di suku padite yau enak. Menikah atau enggak ya? Menikah mau? Tidaklah. Seringkali kita diliputi oleh keragu-raguan. Dia mu nama nami do ina nami na pasobulung na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Piga-piga bulan na salpu viral do barita. Adong pengantin perempuan sudat mulia deh. Ya, dang pola si do marga. Ya. Ngasahat di bagas joro. Ngasahat di jolo ni padita. Neng majalo pasu-pasu nama. Alay di suku padita ima tu paropuani. Holong doroham tu calon suami mon. Ya lusi ma daong ina kan. Ngiri dia deh. Songon pilih mi ngiri-ngiri sedap. Agak lain memang. Iya. Ngapa lah di jolo ni padita? Babiasana songon ni bongor na suara. Na ulu duau ini do kan. Ida tong. Na pinado debata adang jadi sirangon ni jolo mayanggo sesini rang ni. Amatian. Bercerai kita runtuh. Bersatu kita teguh. Bercerai kita kawin lagi, ida tong. Nah, ale bicara tadi. Sudah menikah, jala adong dope, sadanari. Ya. Holan permisi ni nama nuar kutek tuarung. Tapi dengar na mula, jala dang binoto satu sadari songo dia beritana. Ya, bisa kita simpulkan amang inang HP catering nungai pesan. Gedung nunga dipesan. Undangan nunga beredar. Siang nih teh. Iya, dukun mardalan, ide ya deh. Ya, HP dukun mardalan kokon jowi. Ano peta terusan. Nah, amang inang na posobulung kenapa ragu-ragu? Kenapa ragu-ragu? Dak koto, aka amajo, martudu majolamu, ragu doamu dicinta ni nata. Ingot tamu inang, boina, tutup pintuan non. Mana ngakaina? Adong do halak nang pingamar tau berumah tangga. Seisuku dope cintanya koma sama aku ina. Apa ngalima nakna? Nah dia mu nama nami do ina nami mengapa masih ada keragu-raguan? Bahkan tak jarang nunga martangi yang hita ali tetap ragu-ragu. Tuhan, porsea doa Tuhan. Dang adong naso terpatu paho Tuhan. Monang doa Tuhan. Amin. Semenit kemudian, Tuhan, ina to, porsia do Tuhan. Saya mau martangi yang apa ini, dunginin nama. Mau nang doa, talu do raba. Mau nang doa, gudang hian, saya ngaku. Ina. Sudah berdoa masih tetap bimbang, sudah berdoa masih tetap ragu-ragu, sudah berdoa masih tetap diliputi ketakutan. Songo si Petrus amang inang, ibana do namang ido, moloho doi guru, dokon mau mardalan di atas, aiki,
HP dong di do Jesus di mana Roma watong. Dia muna manami do inanami. Jala masih ada bukti yang menginang di hita bahwa ternyata selalu bersama-sama dengan Yesus tidak menjamin sudah mengenal Yesus dengan baik dan benar. Sama seperti kita amang inang. Rohi tentu bagas jornde bata. Belum tentu itu satu jaminan membuat pribadi kita menjadi pribadi yang lebih baik. Buasa mahudok songoni, jujur majolo hita. Si anak kanaroon 3% manangion hata ni debata. Badong do, sen pitu do pingai bereng perjamita. Gimana do apa? Yun ka? Adong do na songoni. Sudah marminggo lanalani. Adong sakit hati itu para gendai. Do tu perjamita manang tu partiting. Ada. Badong do halak ngaro tu gereja. Belum tentu itu mendengarkan firman Tuhan jujur mayita manginang. Adong halak atar di bolang perjamita. HP di bagasar rohana. Nalilingan. Ya, HP yang marbuna tahu kami. Indah. Ada yang seperti itu. Badong do pe manginang udok matuamu natabu mo dodok di gereja. Try lah, try. Ya ada koto, dong dapat nama dom som. Mungkin dangat Alai, mulu dia KBP atong gudang kur kan. Ulu do sipata, ada ni gudang ni kur, gabi mau dodok. Ya, songon sada punguan korama. Ya, sada punguan korama. Alam mulu dia KBP kan tergodang do. Memang gereja KBP adalah gereja yang bernyanyi, ya kan? Gereja yang bernyanyi. Tidak ada jemaat AKBP yang tidak tahu bernyanyi. Ya, nanggu apalah bernyanyi dengan suara fals. Yang penting bernyanyi. Do sama dengan re. Jadi adong masa ada punguan korama. Ala paleleku jadwal nasi dan yang markor nina tulabung na lae. Mula apalah pas gilirat tamarkor gui tau dah lae songono bain. Nina olo lae. Tapi mau dodok ma dirijen koron. Ya, mau dodok ma ibana. Dang dirijen korina mau dodok. Dongan noma ya mau dodok madirijen koron jadi dongan non ala semangat tian namar minggui tidak sengaja madebu matangan non ho nama tu dirijen kor na modom na kiningi pitor jong madirijen kori torni nama domi soldo indah tapi dang jadwal na dope markor jadi yang menginang udok matuamu so tung mau dodok amu di gereja janganlah terlambat pe unang majangan ya jangan jadi artinya yang mau saya katakan adalah tidak jaminan itu lihat murid-murid saya rapak donasi do Yesus kemana Yesus pergi mereka ikut mereka melihat mendengar langsung akahalongangan nabi ni Yesus ale tongdang porsea di ngotamu do pe namar parau Yesus rak do sisena topuma dong badai menerpa perahu mereka. HP Yesus dibereng nasi na songon namodom guru pasobom mo nama hita mati di son. Mereka tidak tahu bahwa tidak ada ya semua tunduk pada kuasa Tuhan Yesus. Takas do di boto nasi dan namar sangait di pamalum nama pitung bui mardida yang lumpuh bisa berjalan yang mati bisa dibangkitkan dan lain sebagainya. Alai bui ganggu rohani kasih seni HP rap do nasida dohot Yesus. Huren itu hatta buhado neng tangyon nasida suara ni Yesus. Bagaimana kita bisa mendengarkan suaranya? Molo seolu do beganggu rohata tidak percaya pada kuasa Yesus. Udok matuhamu amanginang. Dang sahat pasu-pasu itu hita dada nasu dibegi Tuhani tang yang ta so tungadong hamu naman do mardikan do Tuhanon yesianu itangi on tang yang na audang ingok ma sudi do tangi yang ditangi hon Tuhani karena Tuhan maha mendengar jadi mulu adong halak nama dok dang dibegi Tuhani tang yang ta itu bohong Tuhan itu mendengar semua doa kita tetapi memang tidak semua dijawab sesuai dengan keinginan kita. Ale di boto hamu doa menginang naposo bulung salah satu faktor
yang menyebabkan tidak sampai berkat itu kepada kita bukan karena Tuhan itu merdikan, bukan karena Tuhan itu tidak mendengar suara kita. Ale alani hita mangido ale hita dang porsea. Berkat itu tidak sampai karena kita tidak percaya pada kuasa Tuhan. Kita lebih dikuasai oleh pikiran kita sendiri. Usukun majolo hamu amang inang na posobulong. Maoldo porsea. Sulit kau untuk percaya? Sulit? Sulit? Iya. Faktanya sulit. Ada tulisan, jangan sentuh cat masih basah. Jelas itu tulisan. Jangan disentuh cat masih basah. Basah enggak ya? Ada kering kali. Basah enggak ya? Ada kering kali. Basah, kering, basah, kering. Di ujungnya ditiup. Oh iya, basah. Ngatakas di surat jangan disentuh cat masih basah, tapi masih juga disentuh. Dia munama nami do ina nami pamangat tamadok porsia ale kenyataan hurang porsia bohang mahitan yang manangion suara nang. Adong tulu paropuan amang inang, 3 wanita yang sangat jelek di Portibion. Sudah dicoba ka makeup, ngalau tu salon facial dok lanakan asing, tong dangmu babu ini, tong doroa. Isada tiki ibereng Tuhan ima, sen benua gijang amang tahe asini roaki mamereng na tuluon. Nga habis saya pengen na facial tu dokter kulit dok lanakan asing, tong dangmu ba. Ijo ma suruh-suruan na. Malaikatku ina dapat tumajolo tulu paropuani dok matuna tului sada pangidon nesida ikon lehonokku mana ngahapi sada ale dengan syarat ikon mereka harus berlari sembari mengucapkan permintaannya dan nyemplung ke dalam sebuah kolam yang sangat bau idotong syaratna ya Roma malaikat di pabuwa matuna tuluon dengan syarat seperti ini. Semangat 45 lah mereka bertiga. Bican di Narwana. Nah perjolo ya tanpa pikir panjang dia lari sekencangnya menuju kolam yang sangat bau itu sambil dia melompat dia bilang, Tuhan aku ingin cantik seperti Meriam Belina. Muncul ke permukaan cantik seperti Meriam Belina. Iberengnya 2 nari. Baga-baga dong aku sama si Meriam Belina. Romana nomor 2 dangolo talu. Dia lari sekencang-kencangnya. Lalu dia lompat masuk ke dalam kolam yang sangat bau. Dia bilang, Tuhan aku ingin cantik seperti Lydia Kandau. Cantik seperti Lydia Kandau. Romana tolu na nomor tolu. Nggak baga dong aku songon Meriam Belina dok Lydia Kandau. Au pedangolo talu. Dia langsung lari-lari. Dia ingin cantik seperti Agnes Monica. HP ini nama ibu itu semua Agnes Monica. Ali huut may bana marlojongi. Karena dia diliputi oleh pikirannya, keraguan-raguannya. Dang dibereng ibana, adong di Sibatu. Gabe tersandung may ibana. Masuk may ibana tu kolam nabawi do ibana mah. Monyet. Keluar. Hurian itu hatang. Si patang. Merasa do hita upistar sian debata. Ya, si pata merasa do hita ubotoan sian debata. Ido tahe mengaku do hamu isi manom malo. Penonton manang pemain. Penontonnya oper indah do kan pemain sepak bola. Tukanan mi iras sahak mas suarane. Tu bagasan. Oper inna. Apedang dioper danggol oto inna. Si patah malo do penonton sian pemain si patah sega do remote nonton ngaudok kon pertukanan inna tapi gak bedang gol. Artinya yang mau saya katakan amang inang, salah satu penghambat kita sulit untuk mendengar suara Tuhan karena kita seringkali merasa diri kita lebih pintar dari Tuhan, kita lebih tahu dari Tuhan. Martangi yang dohita Tuhan leo madiaw sirokak itu di nga saya mau si sukun damang do daina nga diga doho manguli hape itangyo Tuhan di matang yang nak Roma ibana Tuhan buah sesungguhni
Buasa na kariting, inna. Buasa na mo Tuhan, inna. Dok lang ka na asing. Kadangkala kita merasa bahwa kita lebih tahu dari Tuhan. Kita merasa lebih pintar dari Tuhan. Dan yang lebih parahnya, no parana mang inang, sejuk-juk do kita merasa lebih tahu, lebih benar dari Tuhan. Jujur kacang hijau lah. Jangan ada dusta di antara kita. Ya, kadangkala kita merasa lebih benar, padahal tidak benar. Sudah tidak benar, tak mau bertanya. Ima sifat tajolma. Ngaoto, dangulu diajari, gabi banung seng guru. Adong dunia senguni, aledang di soni, isadi. Ya, bahasa udok senguni amang inang. Adong masada duli-duli na marguar si kerlap. Dang binoto bahasa guarno si kerlap. Sukuno man nono maknon. Ya, manang na bapak na rajin payason gabi si kerlap guarna. Jadi si kerlapon tinggal di Balige. Dang binoto amargana. Ala siapu dan si kerlapon nang pingaduli-duli dak kyo meret sa Balige. Jadi dang iboto dia parapat, dia siatar, dia lubuk pakam, dia medan dang ibotoon. Ale di sadetiki neng marsakap ma si kerlapon neng rotu jabuni tulangna isiatar. Iparade ma aka perlengkapan borhat ma si kerlapon ditaruh no makna di pinggir dalan lau menyotop bus naro tarutung. Sa ma setar ina karena to ma ya bak ma nakok masih kerlapon tu bagasan bus. Ale dorang mardalan buson. Ito naon omak nama tu kerneton. Ito molo nga sa tamu di parapat dok ko jolo tu ibana da. Enak. Tu parapat na buru ido. Ah murame na buru upabu pendot tu ibana. Mardalan ma buson. Mardalan. Olan 30 menit dope mardalan buson. Roma si kerlapon dinna la tu kerneti lae. Ngasa ti di parapat. Inna. Dang dope lae. Liling nae dope lae inna. 15 menit kemudian tong isukun lae ngasati tadi parapat maos dang dope lae molo ngasaan di parapat upabuay petuho inna ujung na ala lojar si kerlapon gabe tarpodom may bana habi dang sa dileling ya ala na tarpodomon si kerneto pelupa ngasaha be isyatar buson ya ngasa be isyatar dungi iya Roma si kerneton ninna matu supiri bah nga mau be inna ngaji ya ay nang lewat du HP parapat ninna buaroa inna supiron tu si kerneti buaroa daong nakining humay tudu tu si kerlap ido omak na do molo nga sa iparapat iku pabuok tu ibana inna aho pedah nga sa ati tay syatar buana mon ngadauhita inna ale asi marohani subiron do sudia ka penumpang tahe asi rohana mamereng si kerlapon ujung na di dok ma pak supir putar ma dang pola boha terlambat pehami putar ma mula museng tu parapa inna ma ujung na ala asi rohani supiri do aka penumpang nasing iputar ma museng mula buson tu parapat dung saha ma di parapat didungui ma si kerlapon dihutur dagingna lae dungo maho ngasa behita di parapa inna dungi dungo ma si kerlapon pitor dibo ibana matasna ibu kama palastik los tarida madisi idado gulamo Roma kerneton lae dang neng turuk ko di parapat daong lae jadi buado nadong dotonan yomakku molo maleho kelap jolo di parapak mau mangan inna usukum majolo hamu amanginang salah do si kelap martudi saya madoko salah asal pabuan tu si kelap salah do si kelap daong adok kia di dok koneng turun di mana di parapat olan tonani omakna molo ngasa tamu di parapat pabua jolo tu ibana manang marwai ibana di parapat unos ya kan apa na lomangan do si kerlap nah amang inang neneng hudok
hitape ulo do si pata songoni mangasao pikirata sadiri mangasaon parbinotota maradopon dongata jolma lumubi maradopon debata merasa sok tahu sok pintar sok benar HP tidak tahu apa-apa ido bayan dia muna manami do inanami hureni tuhata di minggu ta sadarion minggu estomihi kita diingatkan untuk mendengarkan suara Tuhan. Odo ana aholong aku tangyo kamu mah ibana buasa ikon tangyo nota suarana amang inang asa unang adong nanggo sada sa kita na ragu-ragu mangyuton ibana. Jangan ada yang ragu-ragu, jangan ada yang salah mengenal, jangan ada yang sampai meninggalkan Tuhan. Mari kita semua sepakat, Tuhan, tangyon nami ma suara. Karena apa? Dialah Tuhan dan juru selamat kita amang inang. Tidak ada yang lain selain Dia yang menyelamatkan kita. Dia rela mati di kayu salib untuk menyelamatkan kita. Sialani songon siuton Kristus kita di portibion. Sudi mahita manangihon suarana. Amin. Martangia kita. Debata Jehovah amanami na marhabang sa di Banwa Gijang. Mauliate di pasat roanami tuho. Di siala di leko dope tuhami kesempatan. Marpungu di bagas joromon. Marsaur hami dongan nami lumubi ma marsaur dotto. Amang pardenggan basa nunga hutang yok kami hatam na badi. Napaingotok kami songon siuton Kristus sami. Naing matangyon nami suaram Tuhan. Unang adong keragu-raguan di hami. Unang adong kebimbangan. Unang upangasok kami pikiran nami, gogo nami, malo nami. Aliholako mahupangasok kami Tuhan di ngulu nami. Hodo debata nami, hodo si palua hami. Polay komate ho di opinarsilang. Lau makokop kami jolma pardusaon. Atau ngamang pardenggan basa hatam ng hutang yok kami. Suaton metu bagasan rodo pikiran nami. Cala ajari hami saluhut na. Asa margogo hami Tuhan. Mangulaon hatami di bagasan ngulu nami si ganupari. Ditikion utang yok kami do Tuhan huriam. HKBP den pasaron pasu-pasu Tuhan huriamon. Dang na kebetulan huriamon jongjong di ingananon. Alay asa buhay do huriamot Tuhan gabi pasu-pasu tu akahumaliang na. Pasu-pasu maaka ruas ni huriam siya ruas na met satu ruas na matua. Pasu-pasu akan naniula ni tangan nasida. Pasu-pasu akan nasinita ni roha nasida. Mula dong natongon di bagasan parsahiton. Na dirawat di rumah sakit manang dan dirawat di bagas nasida be. Tuhan dulu manasida. Leon mahai pason di nasida. Pasu-pasu si panganon si inu mondo ubat na pinakke nasida. Song-songoni na marlasi roha. Di siala ulang tahun kelahiran, panjangkan umurnya, sehatkan tubuhnya, kuatkan imannya. Jalan na berulang tahun perkawinan, pasu-pasu ganup rumah tangga. Asa boy gabi rumah tangga si tiruon na denggan. Song-song ini mali amang nabasa hutang yok kami do. Ima aka program pelayanan nang ditotop penitonga-tonga ni huriamot Tuhan. Pasu-pasu ali amang. Campur tangan mau Tuhan, asa denggan mardalan tau sangap di guarmu nabadiay. Hutang yok kami nang aka parhalado. Na pinilit mi Tuhan na niuluhon ni naposom ama nami amang padita siya turi pasu-pasu maka naposomi Tuhan sahat diula tohonan na sahat diula aka nani pasa mo Tuhan marite-hite huriami amang nabasa gomos utangnya kami Tuhan ima sakap ni bangso negara namion naing pesta demokrasi mahami Tuhan di hari 14 Februari 2024 amang nabasa secara serentak dipatupa do pemilihan presiden dohot anggota legislatif baik di tingkat pusat maupun di daerah. Martangya kami tuhol ya mang asa denggan mamardalan pemilu neneng dipatupa itong-atongan di negara namion. Padao siyan akka kekacauan, padao siyan akka kecurangan denggan mamardalan Tuhan. Jala mangido hami aliamang odo si boto roha si boto saluhut pilit maliamang nakobar tulo mani roham
nagabe pemimpin di negara namion. Jala secara khusus hutangnya kami Tuhan aka ruas ni huriami Tuhan, anak-anak Tuhan nadohot di pemilihan calon legislatif baik di tingkat pusat song-song ini di daerah. Hutangnya kok kami Tuhan, Ima Amang Erwin Siregar, Mario Simatupang, Chan Peter Simatupang, Agustina Siahaan. Tuhan sapala di luaso nasida mencalonkan diri, tulus mabain sakap nasida liamang. Jala pake manasida, gabe parhitiamu Tuhan. Asa marhite nasida, lamar sangap guarmo. Upa saat kami masakap nasida tutangamu na badi Tuhan. Molo nunga ito tapok ko Tuhan, dangadong nabuy mga batii. Sila nii upa saat kami keempat calon legislatif nang huguari hami na kiningguar nasida. Tutangamu na badi asa homa Tuhan na mamasumasu sakap nasida. Ato nga mang nabasa, suang-sungunin ang akarwas ni Huriam, ng ukap rohana. Pasahaton pelian na tuho Tuhan. Sa tabay makapasupasum to akarwas ni Huriamon. Jalaman ang ahulami di bagasan sadariot Tuhan, homa na mamasumasuhami. Atong jalo matangyang namyon. Di bagasan Kristus Jesus martangyak kami tuho. Amen. Huran itu hata, maredi mahita, huhutita papunguhon peliata. Una diur huang tu
martangia koma peleata tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhu silonehon na denggan, doho na solibasa na moliutus. Upasat nami masiana nilon mi tu hami pelian nami tuho. Sa jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asaw para siya kami pelianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadami godang ni silalehon mi tuhami. Asalam girgira mi madok boleh ati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinarbadi magoarmo, say ro maharajaon mo, say saot maloman ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siya pari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Uren itu hata mulak mahamu di bagasan dame, jala-jalo hamuma, pasu-pasu se Tuhan de batata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon madame na tutod di munabe. Amen. Horas madita salut na. Iya. Sudah.